He mahi whakaweti, koinei tā tētahi kaitoi, kaumātua hoki nō Tūhoe a Tame Iti mō ngā whakapae mō te ruranga whakahaere o Tūhoe arā a Te Uru Taumatua. Ko ngā whakapae nei ka kore rātou mō te tuku pūtea anō ki te whārua o Te Waimana, ki te mahi tahi tonu rātou ki te puna ora o Mātaatua ki te hiki ake i ngā tatauranga kano ārai o te rohe. He 68 ōrau o te. Whārua kua pūwerotia, hei tā Iti kei tua noa ngā mahi a Te Puna Ora o Mātaatua ki te tautoko ake i ngā hapori o Tūhoe mā te tuku kōrero, rauemi me te tautoko ā-kano ārai nei. Āhua na kāre te tika ki ōku na whakaaro he āhua tino whakahīhī tērā āhuatanga ki te kaupare te aukati atu. Na, ānō nei nā, ko rātou noho te Atua o roto i a Te Urewera. Nā, nā, kātahi anō ka kite i tērā momo whakahīhītanga o tātou. Nā, hei tā tētahi kōrero kua puta i a Te Uru Taumatua, e whakahē ana rātou i ngā kerēme nei, ā, e kaha tonu ana rātou ki te tuku i ngā rawa kano ārai ki tōna iwi.